Hallelujah, praise the Lord. Au taura na gauna vinaka oqo, kidavaka na Yalo Tabu ni Kalou ena siga vinaka nikua. Au vinakata vakalevu na Kalou na Yalo Tabu. Rau tale mai duri na koro turaga na vanua levu oqo Suva. Mai tukuni yalataka na ka levu sa cakava tiko na Kalou kei na noqu bula, vata tale kei na noqu bula, noqu matavuvale. Vakabibi noqu bula vakayalo ena siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu na siga vinaka nikua ni vakarautaka tu na noqu bula ena siga vinaka nikua, mo rau na mai duri tale. Mai tukuna na ka levu sa cakava tiko na Kalou kei na noqu bula, kei na noqu bula, noqu matavuvale. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou vinaka oqo ni solia na Luvena e dua bau ga me mai mate ena vukuqu. E tukuni vaqo ni sega ni dua na nona cala. Lau vakaruarua na ligana, lau vakaruarua na yavana, lau coko na saraserena, wavoto na uluna me butuka na dua na ka sa mosi, e sega vakadua. Qai vakavinavinaka vakalevu na Kalou ena siga vinaka nikua ni digitaka dua na bula ni matavuvale. Nodrau bula qase levu vata kei Aunty Rai, vakavinavinaka vakalevu na nodrau bula, bula vakaio. Mai na 2002, e yacova na tikina e au vinaka oqo. Vakavinavinaka vakalevu tale ga na nodrau bula na noqu tubutubu, turaga na tamaqu, na marama na tinaqu. Dina mada na sa mai takali na turaga na tamaqu. Ia vakavinavinaka vakalevu na nona veisusu na marama na tinaqu, rau kena mai duri kaukaua tiko kina ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na bula ni noqu matavuvale, marama na watiqu, ratou na solisoli. Au kila ni ratou tu ga mai Nadi ena siga vinaka nidai. Au vakavinavinaka vakalevu ratou bula, na bula ni veitokoni. Au mai lavetaka na Kalou ena siga vinaka nikua, na ka levu a cakava na Kalou kei na noqu bula. Dua na gauna au dau vakaragi tu vei na iyaragi ni tevoro. Io, dua tale na gauna, na gauna ciqomi kina na gone turaga o Jisu ena 2007, au sa qai mai vakayaragi ena vosa ni Kalou. Ka levu e cakava na tevoro kei na noqu bula, au lako curuma kina na veiulunivanua, au sili mai kina na kena uciwai, au muria na kena matasawa. Vakasavusa tiko tu vunica na gunugunu yaqona, na kanakana tavako, na kana marijuana. Au bula tavutu sara ga vei na kana cocaine kei na noqu bula. Yaco yani vei au na cocaine, tau tu yani vei na test tube ena vanua au sa lai yacova. Au qai vakavinavinaka vakalevu ena siga vinaka nikua, na 2007, au qai rogoca kina na vosa ni Kalou. Au toka i vale e dua na siga, sa gole yani e dua na turaga me lai veisureti kina noqu bula, mo gole vei na dua na veivakalotutaki. Au qai vakavinavinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu ni tara na mata ni yaloqu. Na siga Vakaraubuka, na yakavi ni siga Vakaraubuka, au suka mai na cakacaka, sa vakarau tu na yaqona mo lai gunu yaqona. Au qai cakava dua na digidigi ni sa gole yani dua na veisureti. Au biuta tani vakatikitiki na yaqona vata kei na chaser. Au qai cakava dua na digidigi mo lai vakarorogo vosa ni Kalou. Ena dela ni noqu lai vakarorogo na vosa ni Kalou ena siga Vakaraubuka, au qai rogoca kina na ka levu e lutu kina na vosa ni Kalou, mo cakava kina dua na digidigi ena vakataotioti ni gauna vinaka oqo. Mai na 2007 me yacova mai oqo, au laveta kina na Kalou na nona veivakarautaki kei na noqu bula, kei na noqu bula, noqu matavuvale. Io, na gauna kece au cakava tu mai kina dua na digidigi cala, au vakaragi tu vei na iyaragi ni tevoro, au raica na bula ni noqu matavuvale a lutu sara tu ga. Nodratou ka ni vuli na gone, ratou sega ni rawa vuli sara vakavinaka. Io, na gauna au cakava kina dua na digidigi na 2007, au raica na nodratou ka ni vuli na gone ni veisau. Me yacova mai na gauna vinaka oqo, e dua sa cakacaka, e dua tale ga sa tiko na tertiary, e dua sa form 6 tiko, e dua e form 4 tiko ena siga vinaka nikua. Io, au laveta kina na Kalou ena vakataotioti ni gauna vinaka oqo. Au via challenge-taka ga dua na bula ena siga vinaka nidai. Iko lako curuma tiko na veitao ni bula ena siga vinaka nikua, au sureta na nomu bula, mo rogoca mada ga na vosa ni Kalou. Au kila ni na siga vinaka nidai, lako tiko na ACOFOP, na vosa ni Kalou ena siga vinaka nikua. Iko vakarorogo vosa ni Kalou tiko ena siga vinaka nidai. Iko cakava dua na digidigi, baleta na digidigi na nomu. Sega na nomu bula kina o iko, na bula kina nomu matavuvale, vata tale kina na tokatoka, na mataqali, na tikina, na yavusa, na vanua iko cavutu mai kina ena siga vinaka nikua, era na bula ena vakataotioti ni gauna vinaka. Dua beka na bula iko vakarorogo tiko mai ena siga vinaka nidai, iko lako curuma tiko beka na so na tauvimate, na tao ena vakataotioti ni gauna vinaka oqo, au sureta na nomu bula. Rogoca mada na vosa ni Kalou, vakatara na nomu bula me vosa vei iko na Kalou, me rawa ni o kune kalougata kina ena vakataotioti ni gauna vinaka. Dua beka na bula iko vakarorogo tiko mai na yasana e 14, na vanua loma ni Viti, na matanitu e tolu, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, na vanua i Europe, vata tale kina kemuni na cakacaka tiko mai na United Nations, vanua levu Australia, se vanua cava ga e yacovi iko tiko kina na biu livaliva ni tukuni yalo lekaleka, o mai tukuni yalotaka kina na siga vinaka nikua, sa sureta na nomu bula. Vakaio mada vua na Gone Turaga o Jisu ena siga vinaka nikua, mo rawa ni rawata kina na bula ena siga vinaka nidai. Au vakalesuya tu vua na lagilagi, na rokovi vua ena vakataotioti ni gauna vinaka.